La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Runata salvanqa, Jesuspa yawarllanmi runata salvanqa. Manam religionchu runata salvanqa, Jesuspa yawarllanmi runata salvanqa. Payman hamuy, payman hamuy, payman hamuspam salvasqa kanki. Payman hamuy, payman hamuy, payman hamuspam salvasqa kanki. Manam religionchu sunquykita tikranqa, Jesuspa yawarllanmi sunquykita tikranqa. Manam religionchu sunquykita tikranqa, Jesuspa yawarllanmi sunquykita tikranqa. Payman hamuy, payman hamuy, payman hamuspam salvasqa kanki. Payman hamuy, payman hamuy, payman hamuspam salvasqa kanki. Sapan Dios runata kusichin, sapan Dios runata kusichin, kawsayninchikqa. Sapan Dios runata kusichin, sapan Dios runata kusichin, sapan Dios runata kusichin, kawsayninchikqa chaylla tukuqmi, sapan Dios runata kusichin, sapan Dios runata kusichin, sapan Dios runata kusichin, kawsayninchikqa chaylla tukuqmi, sapan Dios runata kusichin. Gloria a Dios. Solo Dios hace al hombre feliz. Sapan Dios runata kusichin. Amén. Gloria a Jesús. Ñuqanchikwan ñañanchik Juana. Haykata rimakuykunchik ñañaykuna turiykuna. Paypas takiykachiwasunchik himnokunawan. Gloria a Dios, aleluya. Ñañaykuna, turiykuna, llapanchispaq sutinpi saludakamuykisi, sapankata. Gloria a Dios, aleluya. Hinallataq saludakuni q'alan qhawakamuqkunata. Hinallataq saludakuni siervanchis Esther Castillo, mamanchis espiritual. Gloria a Dios, aleluya. Llapanchis kay privilegiota quykuwan takiykunanchispaq llapanchis. Gloria a Jesús, aleluya. Ñañaykuna maskaykuysi 136. Himnotas número 136. Chaywan alabaykusunchis Tayta Diosman. Amén. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Tarinkichisñachu ñañaykuna. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús, aleluya. Aleluya. Jesucristo wiñay kawsaq Qammi kanki Diospa Churin, chaymi mana qunqaymanchu sutillayki yupaychayta, sutillayki yupaychayta. Inti killa chaskakuna, urqukuna, pampakuna. Hinallataq maskaykuysi ñañaykuna este 134 ta. Himno 134 ta maskaykuysi. Gloria a Dios. Qhipallanpi kashan. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Chuyay, chuyay Dios niyay sapallayki kapullawanki. Sumaq, sumaq taytallay tukuy rikchaq Gracias qamman kachun Señorllay chiqap kuyakuyniykimanta. Chikay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Tukuy ñanpi taytallay qamllapuni kapullawanki. Kay pachapi cuidallay sapaymanta cuidaykuwanki. Gracias qamman kachun Señorllay chiqap kuyakuyniykimanta. Chikay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Allpamanta yuraqllay churiykita kachamurqanki. Kuyakuqniy Señorllay musuqtaña ruwananpaq. Gracias qamman kachun Señorllay chiqap kuyakuyniykimanta. Chikay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Ancha sumaq Diosnillay kuyakuyta quykuway. Salvakuqniy Jesusllay sapa punchaw yanapallaway. Gracias qamman kachun Señorllay chiqap kuyakuyniykimanta. Chikay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Allpamanta ruraqllay churiykita kachamurqanki. Kuyakuqniy Señorllay musuqtaña ruwananpaq. Gracias qamman kachun Señorllay chiqap kuyakuyniykimanta. Chikay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Ancha sumaq Diosnillay kuyakuyta quykullaway. Salvakuqniy Jesusllay sapa punchaw yanapallaway. Gracias qamman kachun Señorllay chiqap kuyakuyniykimanta. Chikay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Gracias Señor, gracias Taytay. Aleluya. Qammi Taytay hatun kanki munayniyuq Señor. Gracias Padre. Qammi kaypi kashanki Taytay. Aleluya. Gracias amado Dios. Tayta bendición nuqawan kaykamalla ñañaykuna. Ñañanchik continuanqa. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi Dios taytanchikman yupaychaykunchik himnokunawanpas, amén. Gloria a Jesús. Chaynallataq ñañanchik Guillermina apamasunchik mas takikunawan, amén. Sayariykusun ñañaykuna turiykuna, aleluya, takiykusunchik Pay pasaykamunankama. Amén. Gloria a Jesús. Cristum chuya ñan, chiqap kaq kawsaypas. Amén nispanchik. Cristo es el camino. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Cristum chuya ñan, chiqap kaq kawsaypas. Mana paywan pita Diosman chayanman. Cristum chuya ñan, chiqap kaq kawsaypas. Mana paywan pita Diosman chayanman. Llapan iñikuqqa pampachasqam kanqa. Wanakuqmanqa kawsaytam quykunqa. Llapan iñikuqqa pampachasqam kanqa. Wanakuqmanqa kawsaytam quykunqa. Cristom chuya ñan, chiqap kaq kawsaypas. Mana paywan pita Diosman chayanman. Gloria a Jesús ñuqanchikwan ñañanchik Guillermina, mas takikunawan takichiwasunchik. Gloria a Dios, aleluya. Makichaykita uqarikuy, ñawiykita ch'illmiykuy, tukuy sunqunchismanta adoraykunanchispaq Dios Taytanchista. Gracias Taytallay, Diosnillay. Kunan tuta Taytay makikita haywarimuy kay llaqtaykiman Taytallay. Kaypin kashan presenciayki Chuya Santo Espirituyki Taytay. Qanmanmi apamuyki alabanzata sunquywan Taytay. Ofrendata, hatun ofrendan qampaq papay. Incienso q'usñi hina chayarichun Taytay presenciaykiman. Qanman apamuni kay alabanzata Taytay. Qanmi waqaychaykuwanki tuta p'unchaw imayna kaqtiypas Taytay. Makikita haywarimanki Taytallay. Llapa huchakunamanta Taytay waqaychaykuwanki. Gracias Taytallay. Uyariykuy papay kay alabanza qampaqmi. Taytallay Diosnillay. Chaypin kasyanki Diosnillay. Chaymi hatun ofrenda sunquywan almaywan Taytallay. Gracias Diosnillay, gracias. Almallaymi adorakusunki. Almallaymi yupaychasunki qanta Taytay, gracias. Gracias Taytay, hatun bendición, vida kawsay quykuwasqaykimanta, Señor. Aleluya, mana dignochu ñuqa kani. Taytay ñuqaq kawsaymanta, Señor, cruzpi chakatachikuranki. Chayqa vida y chayqa almay, kayqa sunquy Diosnillay, gracias. Aleluya. Gloria a Jesús, aleluya. Alabaykusunchis yachasqanchis corokunawan. Hinata saludaykuni llapan radio socialpi qhawamuqkunatapas. Presencianqa laduykipin kasyan, kay Limapi tukuy llaqtapi kasyan Diosninchisqa. Aleluya, gloria a Dios. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykusqa. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusma. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway Taytay huchapakuymanta. Waqaychaway Taytay huchapakuymanta. Gloria a Dios, aleluya. Haykata kusikurunchik ñañay turikuna. Makikita Dios taytay haywari llaqtaykiman. Nincha alabanza, amén. Gloria a Jesús, kunanqa chayaramuña Dios taytanchikpa palabran uyarikunanchikpaq. Amén. Dios taytanchikta mañakuykusunchik, hinaspanchik takiykusunchik huk adoración. Amén. Gloria a Jesús. Uyari Diospa llaqtan Diosninchikpa nisqanta nispanchik takisunchik Diosninchikman. Aleluya. Ña sunqunchik preparasqaña kachkan. Dios taytanchikman takirunchik. Alabanzakunawan, himnokunawan Dios taytanchik rimapayarqanchikña. Kunan hamuchkan Dios taytanchikpa palabran uyarikunanchikpaq. Dios taytan sunqunchikta riqsin. Paymi qawan imayna kasqanchikta, imayna musqanchikta. Paymi yachan ima necesidad sunqunchikpi kasqanta, ima necesidad hogarninchikpi kasqanta. Aun caballero kaspayki, dama kaspayki, joven kaspayki, Dios taytam riqsin sunqunchikta. Aleluya. Chaymi Dios taytapa wasinta hamunchik. Pay yupaychaq, pay adoraq, paypa palabran uyarikuq. Aleluya, Dios taytanchik. Pastoranchikpa vidanta usachun. Paypa simintakama Dios taytanchik rimapayawasun. Tal vez ñuqanchik necesitanchik exhortación, consuelo o consejo. Diosllanchik yachan. Aleluya, gracias Señor. Hamuraniku taytay, palabrayku uyariku. Qam yupaychaq. Aleluya, rimapayaykuwaykuya Diosnillay. Ama hina kaspayki. Palabraykim nin, ñuqata qayakamuway, ñuqam contestasqayki. Cada unopam ñuqanchikpa sunqunchikpi kachkan huk mañakuy. Huk necesidad kachkan sunqunchikpi. Aleluya, kachun gloria, tukuy alabanza Dios taytanchikpaq. Takiykusunchik Diosninchikman adoración nin uyari Diospa llaqtan. Aleluya. Uyari Diospa llaqtan. Diosninchikpa nisqanta uyari Diospa llaqtan. Diosninchikpa nisqanta. Gracias, Señor. Aleluya. Amén. Gloria al nombre de Jesús. Ima kusikuymi ñañaykuna turiykuna Dios taytanchikman yupaycharunchik. Amén. Ñuqanchikwanñam kachkan pastoranchik Esther. Gloria a Dios. Haykata imakuykunchik. Amén. Gloria a Dios. Dios Gloria a taytanchik Dios. saminchasunkichik. Amén. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik llapaykichikta. Hermano Nilton, tayta Dios saminchasunki. Hayka kusikunchik hermano Nilton. Amén. Hayka kusikunkichik hermano Néstor. Llakikuniku amén, awisnin hamu, awisnin mana maypita. Amén. Jaime, Jaime. Nilton, pitaq Nilton. Ah, Nilton wak kachkan wak. Jaime. Hermano Jaime. Aleluya. Álvaro, Tayta Dios saminchasunki. Robinson, Tayta Dios saminchasunki. Josué, Tayta Dios saminchasunki. Llapaykichik, Tayta Dios. Imanasqa mana ñuqata niwanchu. Qamqa sapa mucharikuchkayki siempre. Kusikuni. Amén. Gloria a Dios. Kusisqa rikukunchik ñañaykuna. Haykam kusisqa Tayta Diospa makinpi. Hermana Fidela, Tayta Dios saminchasunki. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Tayta Dios saminchasunki, hermana. Aleluya. Payarco. Celia Payarco. Amén. Ima sumaq warmikuna allin pachasqa. Amén. Tayta Dios saminchas Guillermina llapaykichikta. Amén. Aleluya. Tayta Diosmi kawsan. Chaymi ñuqanchik kaypi rikukunchik. Amén. Kusisqa. Paypa makinpiqa kusisqam kawsakunchik. Llakillañam kachkan ñañaykuna mundo. Llapan guerrallaña kachkanqa. Cristonchikmi kayllaña. Cristonchikmi kutimunqaña apakuwananchikpaq. Pikunam paywan rinqaku? Pay kuyaqnin, pay kasukuq chuya kawsaypi puriq. Chaymi qam yachanayki imaynam purinanchik chuya kawsaypi. Pitam kuyananchik? Tayta Diostam kuyananchik. Pitam primero kasukunanchik? Tayta Diosta kasukunanchik. Chaymi ñuqanchik ripukusunchik chayna purispa. Imaynaya purichkanki. Amén. Niykusun Tayta Diosninchikta kaypim kachkanki. Makichaykita uqariykuy. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani. Adoray Tayta Diosta. Kaypi Kaypim kachkan Diosninchik. Irekema riba ba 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 ba. Qamman kachun gloria. Taytallay, Diosllay. Qamman kachun alabanza, aleluya. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo kaypim kachkanki. Cristo kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi Rimapayawachkan. Espirituykim kaypi Taytallay, aleluya. parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Aleluya. Gloria, aleluya, aleluya. Yupaychaykim kuyayki. Papallay, hamuy sunquyman Chuya Espíritu. Adoray Tayta Diosta. Chuya Espíritu vidaykiman hamunqa. Uqariway niy, papallay, uqariway. Taytay, qamta sirvikuyta munani, salvay almallayta. Salvay almallayta, papallay. Qhaway wawaykunata, qhaway. Aleluya. Gracias, Jesús. Gracias. Aleluya, adoray Diosninchikta. Amén. Makichanchikta uqariykusun llapallanchik. Chaskikusun saludukunata Arequipa llaqtamanta, Andahuayla llaqtamanta, amén. Chaskikusunchik wak Cusco llaqtamanta, Ayacucho, Huancavelica llaqtamanta, amén. Hinaspapas chaskikusunchik Estados Unidos llaqtamanta. Amén, familia Bonifacio. Amén, turinchik Francisco. Amén, kachkan Estados Unidos lawpi wawankuna aparun payta. Wawankuna kuyaspan apan tayta mamanta. Alli tayta kasqanrayku. Amén. Tayta Dios haminchachun. Hinaspapas chaskikusunchik Arequipa Domingo Chino Figueroa. Tayta Dios haminchachun. Daniel Cruz. Amén. Tayta Dios haminchasunki Néstor Maraza Moquegua. Amén. Aleluya. Marcial Salvatierras. Santa Vanessa. Amén. Yani Moreno. Tayta Dios haminchasunki Yani. Andrea Martínez, Tayta Dios haminchasunki. Amén. Inmi Umareda, Tayta Dios haminchasunki. Inmi. Amén. Haykan kusikunchik kay saludukunawan. Kusikunchikmi, amén. Kusikunchikmi ñañaykuna, kaypim kachkan Diosninchik. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta Mateo libropi. Amén. Llapanchik Mateo libro. Gloria al Señor. Capítulo 11. Gloria a Jesús. 11. 11. Amén. Raki. Capítulo. Amén. 11. Verso 28. 29. Aleluya. 30 kama. Hasta el 30. Gloria a Jesús. Llapanchikia. Gloria a Jesús. Aleluya. Ñawinchasun. Diosninchikpa qillqanta. Haykam hamurankichik Tayta Dios rimapayawananchikpaq. Kaypim Tayta Dios rimapayawanchik. Qamkunatapas napaykuykichik, rimakuykuykichik llapachallaykichikta. Tayta Diosmi rimapayawasun. Sapa punchawmi Tayta Dios rimapayawachkanchik kay último tiempokunapi. Aleluya, ñuqanchik, aleluya, mañakuspa purinanchikpaq. paypa makinpi purinanchikpaq. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan, Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Haykam pisipasqakuna. Cristonchikmi nichkan, haykam pisipasqakuna. Hinaspa ñakariqkuna, ñuqaman hamuychik. Ñuqapim samayta tarinkichik. Yuguyta apaspayá ñuqamanta yachaychik. Ñuqaqa llampu sunqu hinaspa mana chaylla piñakuruqmi kani. Chaynata ruwaspan ñuqapi samayta tarinkichik. Chaynata ruwaspam ñuqapi samayta tarinkichik. Yuguyqa manam llasanchu, qipiypas sampallataqmi. Papallay Diosllay, qammi kaypi kachkanki. Aleluya, aleluya ni. Gloria kachun qamman Taytallay. Aleluya, aleluya, aleluya. Urrikima arriba vaya say, aleluya. Almaymi adorasunki Taytallay, almaymi yupaychasunki. Rimapayaway ni. Wasiykimanmi hamuni rimapayawanaykipaq. Wasiykimanmi chayamullani Taytallay. Kay vidayta entreganaypaq, kay almayta chuyayachinaypaq. Manam qanrakuna yaykunqachu hanaq pachaman ninkim papay qillqaykipi. Chaymi mañakuyki chuyayachiway, chuyayachiway. Aleluya. Gracias Taytay. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna turaykuna. Amén. Gloria a Dios. Diosninchikpa qillqanmi. Ñañaykuna qamkuna yachanaykichik kayta. Kay semanam kachkan. Aleluya, Semana de la Juventud. Musukunapa sipasninpa. Amén, semanan. Aleluya, paykunam. Amén. Aleluya, musukunaman predicachkanku, sipaskunaman. Ñuqanchikpaq mañakunanchik musukunapaq, runasimi rimaqkunapaq, quechua rimaqkunapaq. Achkallañam kachkan ñakarispanku. Mana Tayta Diosta riqsispa huchapakuspa. Chay mañakusunchik kay fiestapi paykuna chayamunanpaq. Arí kunan fiestapiñam kachkanchik. Amén. Ñam fiestapiña kachkanchik. Jueves kanqa día central, viernes. Amén. Chaypim rikusunchik quechua rimaq musukunata, quechua rimaq sipaskunata. Imapaqmi kay huñunasun paykunata? Tayta Diosta riqsispa. Tayta Dios hayanqa payta sirvinanpaq kay tukupay tiempokunapi. Tukupay tiempokunapim kachkanchik. Tukupay tiempokunapim rikukunchik ñañaykuna. Gloria a Dios. Cristonchik hamurunqaña, chaymi Tayta Dios munan avivamiento chayamunanta, Chuya Espíritu wichikamunanta, pero manam hamunqachu Chuya Espíritu mana qam sunquykita chuyayachiptiyki, mana qam allin kawsaypi puriptiyki. Amén. Cristonchik rimapayarqa llaqtanta. Llaqtan purirqa huchanrayku pisipaspa, uyarichkankichikchu? Hucham ñuqanchikta pisipachiwanchik, llakichiwanchik, pinqachiwanchik, urmachiwanchik, rabiachiwanchik, unquchiwanchik, hucha. Pero Tayta Diosqa munanmi, aleluya, yawarninwan limpiayta huchanchikta, sunqunchikta. Payqa sapa punchawmi ñuqanchikwan. Payqa munachkanmi qam rimapayanaykita. Payqa munachkanmi makinman churakuspayki, Taytay riqsikuni huchayta ninaykita, mozo, sipas. Aleluya. Tayta Diosmi hayasunki kunan. Hinaspam nisunki, haykam pisipaqkuna, hinaspa ñakariqkuna, ñuqaman hamuychik. Haykam ñakarinku, haykam pisipaspa manaña kawsaytapas munankuñachu. Mana paykunaqa sipikuytaña munachkan. Paykunaqa manam allintachu kawsaspa rabiasqallaña purichkanku musukuna. Mana estudiayta atispa, mana llamkayta atispa, punku wichqasqa hina vidan kaptin. Pero Tayta Diosmi chay punkuta kichanqa qampaq. Hamuy Cristonchikman. Cristonchikqa punkuta, hatun punkutam kichanqa qampaq. Aleluya. Gloria al Señor. Musukuna necesitan Cristomanta. Musukuna Llakispa purinku, pisipaspa purinku, ñakarispa purinku, mana Cristonchikta kasukuspa, mana kay qillqata kasukuspa. Pero nisunkim Tayta Dios, hamuy, ñuqapim samayta tarinki. Imam samay? Descanso, hawkayay, allin kawsakuy. Payllapim tarinchik allin kawsakuyta. Payllapim tarinchik kusikuyta. Payllapim kan hatun victoria. Manam kanchu maypipas, mana qullqipichu, carrera profesional, mana, mana. Cristollanchikpim hamun hawkayay, tarinchik samayta, samakuyta. Saksaks, imanam? Aleluya. Saykuy sayku. Saykuy sayku runakuna purin. Pero Diosninchikmi nin, paypi suyaqkunataqa Tayta Dios qunqam hatun kallpata. Hatun kallpata hukun Tayta Dios. Amén. Chaymi nin, saykuspa kaqkuna, hamuychik ñuqaman, ñakariqkuna, hamuychik. Haykataq ñakarichkankichik? Haykataq saykusqaña kachkankichik? Kaypim kachkan Cristonchik. Ladoykipim kachkan Cristonchik. Paymi rimapayachkasunki. Hinaspa munan payman asuykunaykita. Payman asuykuspaykiqa chiqanmi tarinki allin samayta. Qillqanqa manam llullachu. Qillqanqa chiqanmi. Mana niwaqchu yanqam chay. Prueba yari. Amén. Prueba. Ima nin quechuapi prueba? Prueba. ¿Ah? Sasachakuy? Manam sasachakuychu. Mallikuy, muy bien. Sasachakuy. Sasachakuyqa yachankuchu kaykuna quechua tío? Mallikuy, qhawaykuy. Sasachakuyqa ñakariymi. Amén. Mallikuy, qhawaykuy. Chiqappunim vidayki cambianqa. Chiqappunim hawkayayta tarinki. Musukuna, jovenkuna, imaykamataq corrikachanki kayman wakman maskaspa. Mana manaña kanchu sosiego. Saykuy sayku qullqita maskaspa. Kayman wakman iskay warmiyuq, kimsa warmiyuq. Manañam puñuytapas tarinkuñachu. Manañam kanchu hawkayay vidanpi. Saqra makinpi kaspa. Pero Tayta Diosmi nin, ama niychu yanqam, malliykuy, asuykuy Cristoman. Hawkayayta qusunki Cristo. Hamuychik ninmi. Ñuqapim chiqapchu haykataq qamkuna tarirqankichik samayta. Ñuqa tarirqani samayta. Chaymi mana qipaman kutiytaqa munanichu. Qipata qawaytaqa mana munanichu. Ñawpaqllata qawayta munani. Ñawpaqmanmi richkanchik. Qipaqa ñam pasarunña. Manañam valinñachu qipa qipaqa. Qipaqa ña pasarunña. Kunan kay vidanchikmi valin. Paqarin vidayki, ñawpaq vidayki, maymanmi richkanki. Hinallachu ñakarinki, hinallachu saykusqa purinki, hinallachu chiri chiri purinki. Mana chayna puriwaqchu. Ñawpaqman riy, maskay chuya espirituta. Tayta, Tayta Diosman asuykuy. Asuykuy, gloria a Dios. Amén. Yuguyta nin. Apaspayá ñuqamanta yachaychik. Yuguyta. Imataq yugo? Kuska puriy ñuqawan. Riqsinkichikchu yuguta? Taytay karqa, aleluya, turu, turukuna kaq yuguyuq kaypi. Imapaq? Yapunanpaq. Sara yapunanpaq, papa yapunanpaq, kawsaykuna yapunanpaq. Turun iskaynin yuguwan wataykuspa purichiq. Chayna hina ñuqanchik watakunanchik Cristonchikwan. Yugu ninmi clarota hamuychik. Yuguyta apaspayá ñuqamanta yachaychik. Amén. Piwantaq yugunachikun? Aleluya. Huk torom allinta puriyta yachan. Hukninñataq mana yachanchu. Entonces yugu allin puriqkuna yachachin, apan kaynaman. Hinaspa chaymanta yacharunña puriyta. Chayna ñuqanchikpas paywan paypa yugunwan churakuspa pay aysawasun. Pay allinman apawasun. Manapas munasunchu, pero watasqa kasqanchikraykum pay yachachiwasun allinta. Watasqa kasqanchikraykum apawasun allin ñanpi, allin ñanpi risun. Hanaq pachaman chayusun. Chaymi qam yuguwan hina churakunayki Cristowan. Churakuy yuguwan hina. Niy taytay, ñuqam qanwan yuguwan hina watasqa kayta munani. Aysaway allinman. Pim aysasunki allinman. Pim apasunki allinman. Manam kanchu pipas, Cristollanchikmi samachisunki, yachachisunki allin kawsayta, umaykimanpas churanqa yachayta. Gloria a Dios. Mana yachayniyuq kachkanki, Cristo husunki yachayta. Imaynataq pay nin, imatataq yachasaq taytay? Ñuqaqa kani llumpi, llampu sunqu. Cristonchiksi llampu sunqu. Ñuqaqa kani ninmi pay llampu sunqu. Manam kanchu ñuqapi envidia. Imaya envidia quechuapi? Maqllaqa miserable. Yachankichikchu quechuata? Envidia. Envidiaqa payllapaq munaq. Ñuqallapaq, ñuqallapaq. Huk kanqa imanpas piñakunqa. Piña, piña hawanqa. Imataq kay, imanasqa kay sumaq wasin, sumaq pachan. Imanasqa. Imayna huk borrachucha. Maracanaman richkaniku. Aire libreman. Borrachucha. Piña, piña. Cristom kawsan. Cristoman asuykuy. Mana munanichu. Pastorkunaqa carroyuq. Pastorkunaqa imatapas ruwanchu. Qillakuna. Pastorkunaqa sumaq zapatoyuq, sumaq pachayuq. Ñuqari pobre, pobre borrachuchaqa. Imayna mana pobre kanqachu si mana llamkanchu. Mana kasukuyta munanchu ni tayta mamanta. Allin puriqkunaqa allinmanmi kawsanqa, mana allin puriqkunaqa mana allinman. Insultaspa, insultaspa. Amén. Gloria a Dios. Chaymi Tayta Diosninchik yachachiwanchik allin kawsayman. Allin puriqkunaqa chiqappunim tarikusun Tayta Diospa saminchayninta. Paypa quwasqanchikmi chiqapuni allin. Mundo qusqaqa pasaqllam, pero Tayta Dios quwasun allinmi chay. Gloria kachun Taytanchikman. Payman kachun gloria, alabanza. Ima hatunmi Diosninchik. Aleluya. Hinaspapas pay llampu sunqu. Llampu sunqum kani. Yachaychik. Yuguwan hina watakuychik. Hayka munankichik paywan watakuyta? Amén. Watakuy ama piña piña purinaykipaq. Piwantaq yuguyki kachkan? Satanaswanchu? Comadreyki, compadreykiwanchu? Cristowanchu kachkan? Yugo, yugo, yugo narukunki chay borracho runawan. Amén. Yugo, yugo, ima, yugo amiguywanmi, amiguymi. Maytaq aysasunki amiguyki? Ukuman aysasunki. Ñuqam aysayta munani, atinkichu? Cristowanmi aysaytapas atinki. Mana paywanqa mana atisunchu imatapas. Tayta Diosta, Tayta Diospa munayninpi kawsayqa paypim hapipakunanchik. Cristopim hapipakunanchik. Payta mañakunanchik. Kay mundom sasa kachkan. Kay mundopim saqra munasqanta ruwachkan. Pero iglesianta mana tupayta atinchu. Cristonchik vidanchikpi kasqanrayku. Imanasqataq imata pasachkan Israelpi? Imanasqataq Israel Tayta Diospa llaqtan? Imanasqataq kaykuna pasakuchkan? Ninku wakinkuna. Tayta Dioschu saqirun? Manam Tayta Dios saqirunchu. Paykunam Tayta Diosta saqirun. Paykunam qharipura casarayta munachkanku. Sodoma y Gomorra hinam kachkan Israel. Tayta Dios kuyan chay llaqtata. Kuyan chay wawankunata. Imayna ñuqanchiktapas kuyawanchik. Manam pay munanchu kay Israel llaqta, amén, puchukananta ni infiernoman rinanta. Paykuna munan, amén, Tayta Diosman asuykunanta, huchanmanta wanakunanta. Chaymi chayaramun ñakay, ñakarikuy paykunapaq, tribulación paykunapaq. Imaynam qhari warmi qipancharukun Tayta Diosmanta, imam hamun, Andrés? Ñakarikuymi hamun, llakikuymi hamun. Chaymi mana ñuqanchikqa yugunchikmanta paskarukuspa pasakuchwanchu. Amén. Aleluya. Chukaru mula hina. ¿Ah? Aleluya. Chaymi Diosninchik nin, yawkuna, entiendeychik, ama kaychikchu mula hina. Mulaqa nin, imayna mula hawkayanqa riendaswan sujetaptiyki, mana sujetaptiykiqa saltakachanqa. Chaynam qamkuna kankichik nin. Riendaswan sujetana hina. Kaspiwan, kayman, kayman. Mana chaynata munanchu. Yugunchikta churakusun Cristonchikwan. Paymi allinman apawasun. Paymi salvawasun. Sasachakuy punchawkunam chayamunqa. Pero chay millay punchawkuna, ñakarikuy punchawkuna, aleluya, manaraq chayamuchkaptinmi ñuqanchik ripukusunchik. Hamunqa rapto de la iglesia. Amén. Arrebatamiento nisqanku. Amén. Munduqa yachanqachu chayta. Munduqa ninqa, maytaq, imataq pasarun runakunata. Hamurunmi seres extraterrestres, ovnis ninqaku. Pero manam ovnischu kanqa. Cristom kanqa. Hinaspa Satanás ninqa, manam Cristochu, manam Cristochu, ovnismi, mana imach maytach ripunku, mana runakunata, amén, llutanman pay rimapayanqa. Pero kanqam runakuna chiqap Cristo hamusqanta yachanqa. Qam yachanki quedakuspayki, pero manam qam quedankichu. Amén. Batallanaykim. Amén. Llamkanayki allinta Tayta Diospa qayllanpi. Hinaspa mañakunayki. Manam quedayta munanchikchu ñuqanchik. Kay pachaqa puchukanqa ñañaykuna. Puchukanqam kay pacha. Ñan chayamuchkanña puchukananpaq. Sichu ñuqanchik kawsakuchkaptinchikraq mana puchukanqachu, wañusunmi. Wañusun. Maymantaq rinqa almanchik. Cristowan wañukuspaqa allinmi puñurikusun miski miskita. Pay trompeta tocamunankamna ñuqanchikpa ripukunanchikpaq. Ñuqanchik vidanchikqa wiñay kawsaypaqmi Tayta Dios salvaykuwanchik. Wiñay kawsaypaqmi Tayta Dios salvaykuwanchik. Haykataq kusikunkichik? Alabay Diosninchikta. Gracias papallayni. Gracias taytallay. Gloria a Jesús. Ñuqaqa kani yachanayki imayna pay kasqanta. Llampu sunqu hinaspa mana chaylla piñakuruqmi kani. Pacienciakuq. Payqa lento para la ira, grande en misericordia. Chaymi kunan kaypi tiyachkanki. Tayta Dios llakipayakusqanrayku. Tayta Dios qamta llakipayakusqanrayku tiyachkanki chaypi. Paypa kuyakuynin hatun. Pay kuyasunki. Niy gracias qam kuyawasqaykimanta. Papallay, imaynan qampa kuyakuyniyki? Pero amañayá chiriyaychu. Amañayá qipanchakuychu. Amañayá qam wischupakuychu. Takyay allinta. Ama mula hina kaychu. Amén. Y allin takyananpaqqa imam ruwanku? Watanku aw. Amén. Wakinkuna watan, watanataraq munachkanku. Pero saqrawan watarachikunku paykunaqa. Mana purimuyta atinkuchu Tayta Diospa wasinta. Riyta atinkuchu. Satanás apan mayman, llutanman. Maytaq chay llutan? Taytacha mamachakunaman, santo patronkunaman apan, yanqa, tusunanpaq. Ima sumaqtam takinku santo patronman. Tusunku, tagukunawan. Paykuna aychanpi kusikunku, saltakachanku. Pero chayqa Tayta Diospa qayllanpim llumpay hucha. Hatun hucha. Chayta yachanayki qam, hatun huchapim kachkanki. Wanakuy chay huchaykimanta. Capaz qam ninki, manam pasawanqachu imapas. Chaynatach qam ninki. Pero mana riqsinkichu Tayta Diosta. Mana riqsinkichu Tayta Diospa qillqanta. Huk punchaw rikcharirunki, wañusqaykimanta juicioman yaykunki. Tayta Diosqan chaypi nisunki, chaypi rikunki Tayta Diosta. Pay unanchasusqaykita, pay saminchasusqaykita rikunki. Pay unqusqaykimanta sanoyachisusqaykita rikunki. Hatun llakipayakuywan pay uywasusqaykita rikunki. Rikunkitaqmi wischupakusqaykita, rikunkitaqmi huchaykita. Chaypim pinqayman hatarinki. Pinqayman. Chaymi ñuqanchik cuidakunanchik ñañallay. Tayta Diosta sapa punchaw agradecikusun. Kay sumaq kawsay quwasqanchikmanta, salvación quwasqanchikmanta, kay sunqunchikta payman entregasqanchikmanta, llakipayakuwasqanchikmanta. Amén. Aleluya. Chaymi qam yachanayki, payqa manam chaylla piñakurunchu. Chaynata ruwaspam ñuqapi samayta tarinkichik. Imatataq munan Cristonchik? Mana chaylla piñakunanchikta, llampu sunqu kananchikta. Sichu chayna kasun, ñuqanchiksi tarikusunchik. Aleluya. Allin kawsayta, ñuqapi samayta, samayta. Chaymi nin, samay, hamuychik, hamuychik pisipaqkuna. Hamuychik ñakariqkuna, ñuqapim kachkan samay. Samachisqayki. Amén. Yachankichu chay ima samay kasqanta? Haykataq qamkuna aparqankichik kay qipiykichikpi? Amén. Aleluya. Capaz aparqankichik wawaykichikta o aparqankichik paquetekunata, papakunata, sarakunata, carretakunata ima aparqankichik hombroykichikpi. Hinaspa rinaykichik karqa huk lawman apanaykichikpaq. Quizás chakrapi wichay amén. Wichayman chakra, chay ñanman wichayman purispa, wichayman purispa saykurunki. Hinaspayki samaykunki, tiyaykunki. Chayna runakuna purin saykuy sayku. Pero Cristoman chayaykuspam samayta tarinku. Gloria a Jesús. Samayta tarinku. Chaymi nin, tarinkichikmi, yuguyqa manam llasanchu, qipiypas sampallam, sampallataqmi. Imaynam ñuqanchik, amén, llasanqa si Cristo apachkan yugunchikta. Qipitaqa manam ñuqanchikchu apanchik, Cristom apan. Aleluya. Cristom apan. Gloria al Señor. Chaytam qam chayanayki, riqsinayki. Qammi chayta yachanayki. Yachay. Cristom chay sasachakuyniykita apan. Payman huy. Paymi yanapasunki. Paymi paskanqa chay mana allinkunata. Paymi allin kawsayman apasunki. Gloria a Dios, aleluya. Haykam amén ninkichik. Alabay Diosninchikta. Chaymi payllapim, payllapim. Chaymi nin, paymi esperanza ñuqanchikpaq. Pay sapallanpunim. Chaymi Salmo 14:6, salmista nirqa, qamllam kanki. Kichaykuy. Amén. 14. Tarirunkichikñachu. Aleluya. Amén. 14:6. Suqta. Kaypi nin kaynata. Aleluya. Qamllapim, Taytallay. Paykunaqa niram wakchakunapa imapas ruway munasqanmantam burlakunku. Chaywanpas Tayta Diosmi wakchakunapa waqaychaqninqa. Pim wakchakunapa waqaychaqnin? Pim wakchakunata? Pitaq wakchakuna? Pobre runakuna, mana imayuq runakuna, mana taytayuq, mana mamayuq, mana llamkayniyuq, mana mana imayuq, wakcha, wakcha. Amén. Pero chay wakchakunatam, aleluya, Tayta Dios kuyan. Chay wakchakunatam Tayta Dios suyachkan. Ñuqanchikpas wakcham kanchik. Aleluya. Tayta Diospi hapipakusun, ñañaykuna. Tayta Diospi. Amén. Chaymi nirqa Salmo 15. Dios Taytallay, pitaq chuya wasikipi yachanman? Pitaq sapaq sapaqchakusqayki urqupi yachanman? Mana huchapi purispa allinta kawsakuqmi. Haykataq kawsakuchkankichik allinña? mana huchapiña, allinña. Procuray ñañallay, turallay. Musukuna, allin kawsakuy, amaña huchapi, mana huchapi purispa allinta kawsakuqsi. Amén. Yaykunqa. Qawakuy vidaykita. Imaynataq vidayki kachkan? Kachkanraqchu hucha? Allin kawsaypiñachu kachkanki? Sunqumanta chiqapllata rimaqmi yaykunqa. Kunan rimachkanchik. Imanasqataq rimachkanchik yaykuymanta? Ñuqanchikqa purichkanchik huk punchawmi yaykusun. Maytam yaykusun? Wasinchikman, mansionninchikman, llaqtanchikman, patrianchikman yaykusun. Chaypaqmi preparakuchkanchik. Chaypaqmi ñuqanchik Cristota chaskiykunchik. Chaypaqmi huchakunatapas manaña munanchikñachu, mana. Llullakuykunata, suwakuykunata manaña munanchikñachu. Aleluya, tragukunata, layqakunata, millay kawsaykunata yaykuyta munanchik. Haykam yaykuyta munankichik? Yaykusunmi ñañallaykuna. Aleluya. Tayta Diospa chiqnisqan runata qipanchaqmi, Tayta Diosta kasukuqkunata hatunchaqmi. Tayta Diospa chiqnisqan runata imam ruwanku kaykuna? Qipanchanku. Pero Tayta Dios kasukuqkunaqa Tayta Diostam hatunchanku. Qam hatunchankichu Tayta Diosta? Icha qam pinqachinkichu? Imaynam qam imatam ruwanki? Ñañallaykuna, imatam ruwanki vidaykiwan Tayta Diospa qayllanpi? Hatunchachkanki vidaykiwan, pinqachichkankichu? Imata ruwachkanki? Yachakunkiña. Imaykamam qam hinalla mana kasukuq kanki. Imanasqa chayna kanki? Pero Tayta Dios nin, mana yaykunqachu. Yaykuyta munankichu? Chaypaqmi kay qillqa, yaykunaykipaq. Pero pim yanapawasun? Cristonchikmi yanapawasun. Aleluya. Amén. Haykam amén ninkichik. Amén. Aleluya. Romanos capítulo 5, verso 7. Aleluya. Nin kaynata. Apóstol Pablo nirqa kaynata. Chiqaptapas huk allin ruwaq runaqa rantinpi wañuruyqa sasallañam. Amén. Chiqaptapas huk allin ruwaq runapa rantinpi wañuruyqa sasallañam. Ichapas allin ruwaq runapa rantinpi hukaq wañurun, wañurunña. Diosmi ichaqa kuyakuyninta qawachiwanchik, huchasapa kachkaptinchikpas ñuqanchikrayku Cristo wañupuwarqanchik. Ñuqanchik. Ñuqanchikrayku wañurqa Cristo. Amén. Ñuqanchikrayku. Chaymi qam entiendenayki Diosninchikpa qillqanta. Salvakuyta manas ñuqanchik atirqanchikchu. Diospa akllasqan tiempo chayaramuptinmi ñuqanchikpas huchasapakuna kachkaptinchik Cristo ñuqanchikrayku wañurqa. Aleluya. Imapaq? Kay qillqata yacharuspanchik ñawpaqman rinanchikpaq, hanaq pachaman yaykunanchikpaq. Yaykunayki, Robinson, man quedawaqchu. Man quedawaqchu. Tayta voluntadninqa ñuqanchik llapallanchik yaykunanchik. Chaymi batallananchik, huk sunqulla purichkanchik. Runakunapas chiqnikuwachkanchik, piñakuchkan, munankuchu kay palabra predicasqanta. Gloria al Señor. Ama niychu sapallay kani nispa, qaway Cristota, payqa ñuqanchikwan, paypi hapipakuy, paymi esperanza qampaq. Qam paymi esperanza. Paytan suyanayki. Paytan suyanayki. Pitataq suyanki? Cristota. Imapaqpas allin kawsanaykipaq, kay palabra predicanaykipaq pay yachachisunki. Kay vidayki cambiananpaq payllapim suyanayki, payllatam qam mañakunayki, payllatam qatikunayki, payllapim kawsanayki. Mana paywanqa manam atisunchu. Chaypaqmi oracionkuna, ayunokuna, ñañaykuna. Vidanchikman Santo Espíritu hamunanpaq. Allin kawsaypi matrimoniokunapas kananpaq. Wawanchikkunapas allin kawsaypi purinanpaq. Manachu kanqa qampa sunquykipi Cristo wawaykipipas manam kanqachu. Qam hinam kanqa. Mana kuyakuyniyuq, rebelde. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi mana pipas vidaypi ñuqapaq yanapaqniy kaptinqa qanmi kanki yanapaqniy. Pi qam Cristo, Diosninchik. Entiendichkankichu? Ama llakiychu. Kachkanmi Cristonchik yanapawananchikpaq. Kawsachkanmi. Mana wañurunchu. Alabay Diosninchikta. Kay wasinman hamunchik. Tayta Dios alabananchikpaq. Aleluya. Chaymi nin manam ñuqanchikqa pinqaypi purisunchu. Tayta Diosmi sunqunchikman quykun Chuya Espirituta kayman yaykuramun. Ñachu kachkanña Santo Espíritu vidaykipi. Sapa punchawmi maskananchik Chuya Espirituta. Sapa punchawmi ñañaykuna, turaykuna. Amén. Paypa makinman churakunanchik. Sichu mana qam churakunkichu paypa makinman, aleluya, vidaykiman valinqachu. Vidaykiman valinqachu, ñañallay, turallay. Amén. Chaymi huchaqa, imatam ruwanqa hucha? Obrata ruwan. Imata ruwan? Qichusunki allin kawsayniykita. Manaña kanqachu kusikuy. Llakillaña kanqa vidaykipi. Testimonioykita churanqa ukuman. Pinqaypi kanki. Huntachikuy Chuya Espirituwan. Huntachikuy. Amén. Salmo 142. Ima ninmi Salmo 142? Aleluya. Maskay, maskay. Salmo 142, verso 5. Paymi, chaypipas nichkan, paymi ñuqanchikpaq esperanza. Amén. Ima ninmi? Aleluya. Liykunkiñachu? 142, 5. Aleluya. Fuertita liy. Fuerte, fuertita liy. Kaypi hamus chay, amén, sunquykiman churanaykipaq. Dios Taytallay, nin kay salmista. Qayakamullaspaymi niyki. Imatam ruwarqa kay runa? Qayakurqa. Chaymantari rimarqa. Rimarqa piwan? Tayta Dioswan. Qayakuspa. Papallay, maypim kachkanki? Hamuy vidayman. Qamllam pakaykuqniyqa kanki. Qamllam kay pachapiqa tukuy ima kapuwaqniypas kanki. Qam sapallaykim. Ima ninanmanta nirqa kay salmista, manam imatapas munanichu. Qanwanqa qamllawanmi kayta munani, presenciaykita necesitani. Porque kay salmista yacharqa Tayta Dios vidanchikpi kaptinqa manam imapas faltawasunchu. Pay vidanchikpi kaptinqa imanchikpas kapuwasunmi. Chiqapmi Tayta Dios presencian valen ñañaykuna, turaykuna. Chiqapmi valen presencian. Kay salmista yacharurqa chayna kasqanta. Qamllam Taytallay. Qam sapallayki. Gloria a Jesús. Amén. Ñachu leerunkiña. Amén. Suma suma. Dios Taytallay. Salmo 142. Ima sumaqmi kay salmista yaykurqa Tayta Diospa presencianman. Verso 1 nin, qaparispaymi Tayta Diosta mañakullani. Qaparispaymi llakipayakuyniyta mañakullani. Llakisqayta willakuni. Willakunayki llakisqaykita. Achkam kachkan llakisqa, sunqun rumiyasqa, noticiakunawanpas imaynataq entiendenkichu, pero palabrata yachaspaqa entiendiwaq. Runakuna ñakarinqam huchanrayku. Qam ñakariyta munankichu? Alabay Tayta Diosta. Alabay, alabay. Gloria kachun Tayta Dios. Makiykita uqariy. Salvaway Taytay niy, salvaway. Aleluya. Qaparimusqayki, mañakusqayki. Gloria a Jesús. Qaparispa mañakullani. Llakisqa kaspanchikqa qaparinanchik Tayta Diosman. Ima problema kaptinpas, qayllanpim quejakullani. Payllamanmi llakiyta willakullani. Maymantaq rinki? Pimantaq willakunki? Musu, llakiykita, problemaykita. Tayta Diosman willakunayki. Paymi yanapasunki. Paymi chay huchamanta urqusunki. Paymi chay problemamantapas urqusunki. Pay sapallanmi. Aleluya. Payllam urquwanqa nirqa. Payllam. Hinaspapas nin. Aleluya. Payllam llakiyta willakullani. Llakipa intusqaña tarikuspaypas qamllam ñanniyta riqsinki. Pim riqsin ñanninchikta? Pim riqsin ruwasqanchikta? Pim riqsin vidanchikta? Qam ninki, manam yachanchu. Kayta qusay, warmi yachanchu, ayllu yachanchu kay ruwasqayta, mana yachanchu ninki. Tayta Dios yachan. Pay riqsin vidaykita. Chaymi willakunayki vidaykita. Gloria a Jesús. Hinaspapas nin, qamllam ñanniyta riqsinki, wichinaypaqmi purinay ñanpi trampata achka churarunku. Wichinaypaq. Pim trampata churanqa vidaykipi, Andrés? Saqra mana allin. Imapaq? Wichinaykipaq, chiryanaykipaq. Mana Tayta Dios kuyanaykipaq. O ama mana Tayta Dios kuyanaykipaq. Ama consagrakunaykipaq. Ña Tayta Diosqa salvarusunkiña. Hapipakunayki, hayakunayki payta. Dios Taytallay, hayakamullaykim nispa. Hayakuy qampas. Payllaman hapipakuy. Kay salmista karqa David. Salmista Davidmi rimachkan kaypi. Tayta Diospi hapipakuchkan. Huchanta riqsikuspa. Riqsikuy qampas huchaykita. Maypim fallarurqanki? Niy taytay, ancha llakisqam tarikuni. Hayakuyniyta uyariykullaway. Qatikachaqniykunamanta libraykullaway. Saqram huchaman riptiykiqa churasunki. Machakasunki. Amén nisunki. Qamqa valenkichu, huchasapa, manam chayankichu hanaq pachaman, manam yaykunkichu qamqa, yanqañam, ama riyñachu temploman, manam Tayta Dios kuyasunkiñachu, ñakasqañam purichkanki nisunki, ama iñiychu chayta, Tayta Diosqa kuyasunki, Tayta Diosqa salvasunki, Tayta Diosqa uqarisunki. Gloria al Señor. Amén. Chaymi pay llakisqallañam kachkani. Amén. Chaymi qam Tayta Diosman asuykunayki. Confianzawan asuykunayki imaynan Hebreos libropi. Ñam punkuta kicharunña Tayta Dios. Imaynaña vidayki kaptinpas. Chiqam Tayta Diosman asuykuspayki qapariy willakuy vidayki pay riqsin. Pay yanapasunaykipaq, musuq kawsayta qusunaykipaq. Munanmi Tayta Dios musukuna, jovenkuna musuq kawsayman yaykunanta. Musuq kawsayman, Cristopim tarikunchik musuq kawsayta. Imaynam tarikunchik kay qillqata uyarispayki, ama kay qillqata wischupakuspa, tayta mamaykita kasukuspa. Gloria a Dios. Wakin jovenkuna rebelde uyariyta munanchu. Imanasqataq chayna portakunku wakinkuna? Tayta mamantapas qawan rebelde Tayta Dioswan. Mana kasukuyta munankuchu Tayta Diosta. Imaynam paykuna mana kasukuyta munankuchu Tayta Diosta? Paykunapas rebelde. Chaymi qam kasukunayki Tayta Diosta wawaykikunarayku. Allin kawsaypi wawaykuna purispa yay hanaq pachaman yaykunanpaq. Haykam yaykusun? Sayariykuy. Sayariykuy hinaspayki rimapayay Tayta Diosta. Imaynam vidayki kachkan? Imaynam vidayki kachkan? Ñachu yuguyki Cristowanña? Munasqaykitachu ruwachkanki? Manachu qam consagrakuyta munanki? Manachu Cristo aysasunaykita munanki? Oh, alaba yasay, aleluya. Almaymi alabasunki, Taytallay. Papallay, hayakamuykim. Salvay almayta, yaykuyta munani hanaq pachaman. Yaykusaqmi, papay. Kunanpunim taytay wanakuni. Willakuy huchaykita, willakuy. Ima mana allinkuna ruwasqaykita, chiri kasqaykita, mana orakusqaykita, mana ayunakusqaykita. Mañakuy, yaykuchiway. Salvay almayta. Wanakuni, taytay, wanakuni. Y requema arriba vaya saya. Mañakuy, mañakuy, mañakuy. Aleluya, aleluya, aleluya. Makiykita huqarispayki niy, taytay. Qanwanmi kawsasaq. Qampim hapipakusaq. Qamqa llumpay kuyapayakuqmi kanki. Llampu sunqum kanki. Facillaqa piñakunkichu. Ñuqaqa piñakuni apurawllaña. Ñuqaqa kanchu kuyakuy vidaypi. Wawaykunapas manchakuwan niy. Tayta mamaypas manchakuwan. Piña piñallaña kaptiy. Yanapaway. Qam hinam kayta munani niy. Cristo, qam hinam ñuqa kayta munani. Almaymi yupaychasunki. Irraleve yasay, aleluya. Aleluya. Ni taytay, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta. Adoray, adoray. Riqsinkim pensamientoyta. Pensamientoyta. Oh, requema arriba vaya saya. Juntay papallay kay wawaykita. Usay vidanta papay almakuna salvananpaq. Almakuna rimapayananpaq, rimachiway imam rimanichu imatapas. Upay upam kachkani taytay. Irredebebebe. Taytay, qammi riqsiwanki, yachanki. Taytay yachanki, yachanki. Ima ruwasqayta riqsinki, pensamientoyta yachanki, ima ruwasqayta yachanki, ima ruwasqayta. Maymantaq risaq qayllaykimanta, Maymantaq risaq, oh Jesús, qayllaykimanta, urqu puntaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, lamar quchaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, chaypim kachkanki, qawawachkanki. Aleluya, rimapaya, rimapaya Tayta Diosta. Hatun Dios. Mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway kay sunquyman. Sumaq chuya kallpanchakuywan. Aleluya, sumaq Dios Taytay. Mayna hatunmi. rabaya saya. Salvay papallay. Chuya Espíritu. Chuya Espíritu. Hamuy. Oh, taytay. Yanapaway, yanapaway. Gracias, taytallay. Gracias, Jesús. Gracias, ni gracias. Aleluya. Gracias, Jesús. Amén. Sitiuchaykiman. Tayta Diosta graciasta quspanchik. Yuyankim kay mensajeta vidaykiman hamusqanta. Amén. Kusikunchik. Amén. Visitakuna redes sociales ukumanta. Tayta Dios aminchasunki turillay. Gracias saluduykichikmanta. Kusisqam chaskiniku. Haykam kusisqa chaskinkichik. Sayarichik, sayarichik. Haykam kusisqa chaskinkichik. Aleluya kay saludukunata. Robert Nilo Medina, Walter Leguía, Tayta Dios aminchasunki Walter, hermano, Juana Taipe, Gómez Zulca, Rafael Pariona, Vilma Quispe, Efraín Torres, Giovanna Huarcaya, Andrés Montes, amén, Erlinda Conde, Marlene Vilches, amén. Haykan kusikunchik. Aleluya, Tayta Dios aminchachun llapallanta. Tayta Dios uqarichun, salvachun quechua rimaqkunata, llapanchik llaqtanchikman yaykunanchikpaq. Chuyayasun ñañaykuna. Qillqata ñawinchay, ñawinchay qillqata. Tukupay tiempopi rikukunchik yuyariy chayta. Ama descuidoman yaykuychu, tukupay tiempopim kachkanchik. Amén. Haykam despedikunchik. Tayta Dios aminchasunkichik, aman qunqankichikchu kay jueves qallari, kay jueves sumaq sumaq servicio kanqa jovenkunapaq, mozokunapaq, sipaqkunapaq. Amén. Aleluya. Tayta Diosmi uqarinqa mozokunata, sipaskunata. Sichu qam riqsinki quechua rimaq mozota, quechua rimaq sipasta, invitamuy. Hamuchun Tayta Diospa wasinman. Sipaskuna, amigaykita apamuy, llaqta masiykita apamuy. Amén, apamuy llaqta masiykita. Kaypim Tayta Dios kachkan vidaykiwan. Amén, vidaykita uqarinqa. Amén. Aleluya. Ñam despedirkunchikña. Amén. Ya. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.